kuv yuav los piav ib zaj dab neeg no rau peb mloog. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu hais tias phooj ywg noj siav noj nyoos ua ke, av qeeg nyias huas nyias siav. Zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg Nplog xwb. Thaum piav rau peb mloog, zaj dab neeg no yog ib zaj dab neeg uas xaus luag thiab zoo mloog heev li nawb, thiab mloog tau lom zem heev li. Kuv yuav coj peb mus mloog ua ke nawb. Muaj ob tug phooj ywg, ib tug lub npe hu hais tias Thaub Xum, ho ib tug lub npe hu hais tias Thaub Npua Phav. Ob tug phooj ywg no tau sib paub sib raug zoo, qhov sib qhov hnyav los ob leeg sib pab. Koj muaj ib pluag noj los sib faib noj, kuv muaj ib pluag noj los sib faib noj. Txog thaum kawg av qeeg nyias huas nyias siav. Kuv coj peb mus mloog kuv zaj dab neeg no tau ua ke nawb. Muaj ib hnub Thaub Xum tau hais rau Thaub Npua Phav nkawd hais tias kom nkawd mus txhom ntses. Nkawd tau taug ib txoj kev mus txog rau tom ib tug dej. Nkawd tau taug puag pem hauv dej ti nkaus nram qab deg, tsis tau ib tug ntses li. Thaum nkawd tig rov qab los, nkawd pom ib tug nab luaj li ncaj npab. Nkawd tau muab tus nab ntawd ntaus tuag nqa coj los ua noj. Thaum nkawd nqa los txog tsev, nkawd tau muab ua ib pluag noj mas qab tas zog li. Nkawd tau haus ntxuag cawv tib si. Thaum qhab hais tias nkawd ob leeg qaug cawv tib si mus tsis tau li lawm, nkawd tau pw rau ntawm Thaub Xum tsev ib hmos kaj ntug, Thaub Npua Phav thiaj li tau mus tsev lawm. Tau ob peb hnub tom qab, Thaub Npua Phav tau hais rau Thaub Xum hais tias kom Thaub Xum tuaj saib Thaub Npua Phav rau tom Thaub Npua Phav tsev. Thaum Thaub Xum mus saib Thaub Npua Phav txog rau tom Thaub Phav tsev, Thaub Npua Phav tau muab ib tug os coj los tua rau Thaub Xum nkawd noj. Thaum nkawd noj tas lawm, Thaub Npua Phav tau hais rau Thaub Xum hais tias, hmo no wb ob tug phooj ywg koom noj siav noj nyoos ua ke, wb mus tham ib tug hluas nkauj. Wb ua phooj ywg zoo npaum li no lawm, txawm wb ob leeg tham ib tug hluas nkauj los yeej tsis ua li cas, yeej tsis mob siab. Yeej tsis khib siab li. Txawm koj tau los yeej ib yam kuv tau. Thaum Thaub Xum thiab Thaub Npua Phav nkawd mus txog rau ntawm tus hluas nkauj ntawd lub tsev, tus hluas nkauj ntawd lub npe hu hais tias Kham Phees. Thaum nkawd mus tau txog rau ntawd lawm, Kham Phees tau hais tias, Thaub Npua Phav, koj tuaj los? Tus ntawm koj ne yog leej twg? Thaub Npua Phav tau hais tias, tus ntawm kuv no yog kuv ib tug phooj ywg zoo tshaj plaws. Thaum Thaub Xum thiab Thaub Npua Phav nkawd nrog Kham Phees nyob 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 txog sij hawm li lig tsawv lawm, cas ntuj los nag loj loj ib hmo tsis tu li. Kham Phees tau hais rau nkawd ob leeg hais tias kom nkawd nrog Kham Phees pw. Thaum ntawd nkawd ob leeg tau nrog Kham Phees pw. Thaum nkawd pw ntawd nkawd nrog Kham Phees pw ib lub txaj. Nkawd tau faib txoj kev sib hlub rau Kham Phees, koj ua tas ces kuv ua xwb. Ib hmo kaj ntug plaws, ob tug phooj ywg no zoo siab los. Thaum ntawd nkawd tau los txog tsev, Thaub Xum tau mus tsev lawm. Tom qab ntawd, Thaub Xum tau mus rau tom Thaub Xum daim liaj. Nyob ntawm Thaub Xum lub tsev liaj ntawd, ua cas lub pob zeb nyob pem qaum tsev tau pob los ntaus Thaub Xum lub tsev, ces Thaub Xum dawj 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 tsis tau li. Thaub Xum tau rov los tsev hnub ntawd, ces Thaub Xum tau hais rau Thaub Npua Phav nkawd ob leeg tau rov qab mus rau ntawm Thaub Xum daim liaj. Nkawd ob leeg sib pab dawj sib pab dawj sib pab dawj. Hnub ntawd tsaus ntuj ntais, nkawd kuj muab nyom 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 laib lub pob zeb ntawd lawm, ces nkawd tau los tsev lawm. Ob tug phooj ywg no yeej sib hlub sib pab yam tiag tiag li. Tom qab ntawd, thaum npua pha daim liaj muaj ib tug dej, nws loj heev li. Yog hais tias ntuj qhuav no ces kuj hla tau thiab, yog ntuj nag no ces yeej hla tsis tshua tau lawm, vim hais tias tus dej ntawd nws yuav li pab mas li ob tawm neeg lawm. Ces thaub npua pha tau mus hu thaub xum, nkawd ob leeg tuaj tuam tus choj ntawd. Nkawd tuam tau tsib hnub, nkawd kuj tuam tau tus choj ntawd lawm. Thaub npua pha tau hais rau thaub xum tias, Ua tsaug. Ob tug phooj ywg no tau teem caij teem nyoog mus laij hav zoov. Ob tug phooj ywg no tau npaj li ib leeg ib rab phom kej thiab ib leeg pab mas li 3 kis lus txuv. Ob tug phooj ywg no nws xav hais tias nws yuav mus li pab mas li peb hnub ham plaub hnub xwb. Ob tug phooj ywg no thaum nkawd sawv kev lub sij hawm yog lub sij hawm thaum tav su, lub sij hawm pab mas li 1 moos ham 2 moos. Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tshav ntuj kub tshaj plaws, tab sis nws ho yog raug rau lub sij hawm Nplog hu hais tias nab dam. Thaum ob tug phooj ywg no tau mus txog rau tom lub hav zoov Nuj Txeeg loj ntawd, ces yuav tsaus ntuj xws li 5 moos ham 6 moos lawm. Ob tug phooj ywg tau xav tias yuav tsaus ntuj lawm, cia ob tug phooj ywg no mus kho chaw thiab mus nqa dej los ua hmo noj es ob tug phooj ywg yuav pw. Lub hav zoov no yog ib lub hav zoov uas loj tshaj plaws, muaj tsiaj ntau yam xws li kauv, npua teb, dais, mos lwj, ntxhw, nyuj qus los yeej muaj tib si thiab. Ces ob tug phooj ywg no tau pw ib hmo kaj ntug plaws, ces nkawd tau noj tshais tas sij hawm pab mas li 7 moos 8 moos. Ob tug phooj ywg no tau xav hais tias nkawd nyob nram tiaj lawm ces cia nkawd nce mus rau pem roob seb puas muaj kab ub kab no, nkawd mus zov kab seb puas muaj tsiaj taug kab los es nkawd tau tua no. Thaum nkawd mus txog rau pem lawm, nkawd saib na has, muaj ib txoj kab ntxhw nce rau pem roob lawm. Nkawd xav tias txoj kab ntawd ntshe nws yog kab tsiaj loj, nkawd tau nce taug roj kab ntawd mus rau pem roob. Thaum nkawd mus txog rau pem roob lawm, nkawd nyuam qhuav mus txog ntua rau pem roob xwb, ua cas nkawd hnov ntxhw quaj ntxhw dhia los ri ri ruag ruag tij tij toog toog pij pij pooj pooj. Nkawd cia li ntshai, ces nkawd cia li tig loo rau nram qub qab, nkawd cia li dhia los txog rau nram tiaj no. Nkawd sab dhau lawm, ua cas thaub xum pom kiag ib lub hawv ntxhw, thaub xum cia li tib plhaw rau hauv lub hawv ntxhw, ploj ntais thaub xum rau hauv lawm. Thaub xum lub ntsej muag thiab lub taub hau los av tag, ho thaub npua pha saib ntxhw los ze dhau lawm, ntshe thaub npua pha yuav khiav tsis yeej. Thaub npua pha tig loo rau tim ib lub hauv paus pos, lub hauv paus ntawd mas lub hauv paus loj heev thiab cov pos ntawd ntxhov heev. Thaub npua pha cia li lij hauv av nkag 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 mus txog rau tim lub hauv paus pos, ces cov pos ntawd muab thaub npua pha kov tag, tsheej kab tsheej kab los thaub npua pha yeej tsis hnov mob li vim tias ntshai dhau lawm. Thaum cov ntxhw dhia los txog, yog cov ntxhw es sib tshov es cov ntxhw dhia los mus xwb, ces cov ntxhw tau dhia mus dhau ntawm nkawd lawm, twb mus ntsiag tas. Thaub xum tau tawm hauv lub hawv ntxhw los, thaub npua pha tau tawm pem lub hauv paus pos los. Thaub npua pha ntsia thaub xum los av tag, pom thaub xum ob lub qhov muag. Thaub npua pha mas luag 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 tsis tau thaub xum. Thaub xum mas chim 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 npau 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 taws rau thaub npua pha. Xum mas saib thaub npua pha na has, cov pos muab thaub npua pha dua ces thaub npua pha tej caj npab thiab tej ntsej muag ces to tas txia ntshav zom zaws xwb. Thaub xum mas hais rau thaub npua pha, Ne ne ne, koj niam khav luag kuv diav, koj tsis saib koj seb koj ces ntshav li ntshav xwb os, koj mas haj yam txaus txhawj zaj kuv. Ces thaub npua pha mam li saib no, ua cas thaub npua pha to tag li, ces thaub npua pha mam li hnov mob. Tom qab ntawd ob tug phooj ywg ntshai dhau lawm, ob tug phooj ywg tau sib sab laj hais tias, Kav liam, wb txhob pw ntxiv lawm, cia wb los tsev. Thaum ob tug phooj ywg los txog ntua ib nrab ke, muaj ib tug dej, ob tug phooj ywg tau hla kiag tus dej ntawd dhau kiag rau sab ntug dej sab tid, tig yuav los tsev. Muaj ib lub roob, ob tug phooj ywg nce kiag lub roob ntawd, nto plaws sab nraud xwb. Ob tug phooj ywg ntsia rau yav tom ntuj qub qab, ua cas ntuj dub nciab ho teb tsaus ntais xwb, tau los nag loj heev li, av tau qeeg uas txaus ntshai tshaj plaws li. Xa Thaub Npua Pha thiab Thaub Xus nkawd qaug pis coog xwb. Thaub Npua Pha thiab Thaub Xus nkawd tau saib kiag rau puag sab tim lub roob sab tim ub, ua cas nkawd saib kiag xwb cas pom ib kab pleb tus mas loj li loj lauj. Ces nkawd tau ntshai heev, nkawd tau nyias khiav nyias, koj khiav koj ib sab, kuv khiav kuv ib sab. Tau qw hais tias, tuag lauj kuv, tuag lauj kuv, zaum no ces zaj nphau av ces kuv ces kawg tuag lauj, tuag lauj, tuag lauj kuv. Quaj qw quaj qw quaj qw. Ces Thaub Npua Pha hnov, ces Thaub Npua Pha hais tias, koj tuag lawm los, koj tuag lawm los, koj tuag lawm los, koj tuag lawm los. Thaub Xus hnov hais tias, koj tuag lawm los, koj tuag lawm los, koj tuag lawm los. Ho Thaub Npua Pha hnov hais tias, kuv tuag lawm lauj, kuv tuag lawm lauj, tuag lauj, tuag lauj, tuag lauj kuv no. Ces tom qab ntawd nkawd ntshai dhau ces nkawd cia li khiav los tsev, koj los tsis tos kuv, kuv los tsis tos koj. Thaum nkawd dhia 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 los txog ntua tsev, nkawd ntshai tag, nkawd ntsej muag dub tag, poob plig tag li. Thaum nkawd los txog tsev, Thaub Xus niam thiab Thaub Xus txiv rau hais rau Thaub Xus tias, me tub, ua cas koj ntshai ua luaj, cas koj ua ntsej muag tuag tag thiab cas koj quaj qw ua luaj li, es koj los txog ntawm ko? Thaub Xus hais tsis tau lo lus rau Thaub Xus niam thiab Thaub Xus txiv li. Twb ib pliag Thaub Xus mas hais tau rau Thaub Xus niam thiab Thaub Xus txiv hais tias, zaj nphau av es kuv ntshai dhau lawm es kuv thiaj khiav los tsev. Es Thaub Xus niam thiab Thaub Xus txiv tau nug Thaub Xus tias, es koj tus phooj ywg ne? Thaub Xus tau hais rau Thaub Xus niam thiab Thaub Xus txiv hais tias, kuv tus phooj ywg kuv tsis paub xyov ciaj los tuag lawm. Thaum kuv khiav ces kuv hnov hais tias, koj tuag lawm los, koj tuag lawm los, koj tuag lawm los no tas li xwb ces kuv cia khiav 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 ces kuv cia tsis hnov nws hais li lawm. Xyov ciaj tuag los nyias huas nyias siav li lawm xwb. Thaub Npua Pha los txog ntua tom Thaub Npua Pha tsev, Thaub Npua Pha txiv saib Thaub Npua Pha na has, Thaub Npua Pha ua tib tug neeg uas ntsej muag tuag tag thiab ntshai li ntshai, quaj qw quaj qw quaj qw hais tias, pab kuv, pab kuv, pab kuv no xwb. Thaub Npua Pha txiv tias, me tub, ua li cas koj yuav quaj qw ua luaj? Thaub Npua Pha hais tsis tau ib lo lus rau Thaub Npua Pha txiv li. Ib me pliag lawm Thaub Npua Pha mam qhia hais tias, Thaub Npua Pha thiab Thaub Xus nkawd tau mus laij hav zoov raug ntxhw caum thiab los txog tom kev tseem raug zaj nphau av thiab mas txaus ntshai dhau lawm ces nkawd ces nyias khiav nyias xwb, tsis paub hais tias koj ciaj los kuv tuag, kuv tuag los koj ciaj li lawm. Ces tau ib hmo tag kis, Thaub Xus txiv thiab Thaub Xus niam thiab Thaub Npua Pha niam thiab Thaub Npua Pha txiv nkawd mam sib noog moo tuaj ces hais tias ob tug me nyuam los txog tsev tas lawm thiab tab sis ob tug me nyuam ntshai heev. Ces Thaub Npua Pha thiab Thaub Npua Pha txiv thiab Thaub Xus txiv thiab Thaub Xus niam tau coj Thaub Xus thiab Thaub Npua Pha nkawd mus saib rau pem tsev hauj sam ces hauj sam hais tias nkawd mus ncaj rau hnub uas nab das lawm, ces nkawd ntshai dhau lawm no ces nkawd hais tias nkawd thov kev khub. Ces hauj sam hais tias kom nkawd ua hauj sam li peb lub hlis kev khub, tas nkawd lub khub nkawd mam li mus tsev thiab nkawd mam li mus nrog nkawd niam nkawd txiv nyob. Nkawd thiaj tau ua hauj sam li peb lub hlis xwb ces nkawd kuj tawm los nrog nkawd niam nkawd txiv nyob. Ces tom qab no ob tug phooj ywg no thiaj muaj poj niam tas lawm. Ces zaj dab neeg no nws los xaus li no lawm xwb.